Tērā tētahi pētihana i kōkirihia ai i te wā o te taumata tuawhā me te taumata tuatoru kia neke atu i te 100 tāngata ki ngā tangihana, me te aha neke atu i te 30,000 tāngata i waitohu i taua pētihana. Nā te hekenga ki te taumata tuatahi i te waenganui pō nei, ka katia te pētihana nei. Engari hei tā te hunga i te amo tītoko i taua pētihana rā, ehara tēnei i te mutunga o tā rāua whawhai. I te mea kei roto i te pire hauora ētahi atu āhuatanga e pēhi ana i te Māori. Anei rā a Hānia Douglas. Kāre rātou i te whakapono ki te Māori. Koina te whakapae i muri i te petihana a Irihāpeti Roberts i tohe ki te whakatau kia 10 anake ngā manuhiri i ngā tangihanga i te taumata tūtakarerewa tuarua. Ahakoa 100 kē ngā kiritaki i āheitia ki ngā whare kai me ngā pāparakauta i taua wā. Kī mai ai ngā tākuta ki taku whānau, ā, me tīmata ā mātou whakarite mō te tangihana. Ā, ko tōna tikanga i taua wā ka whakaaetia te 100 tāngata ki te tangi i ngā mate, ā, heoi, hanga ohorere ana mātou te whānau, ā, i taua wā ki te pūrongo, ā, he 10 noa iho ā, ka whakaaetia. I toko ake te whakaaro mō te petihana nei i runga i te manawa kioretanga o tētahi o tōna whānau, me te mataku kei kore e taea e rātou ā tātou tikanga mate te whakaū. Ā, te āhua nei, he nui te hunga i whakaae i runga i te nui o te iwi i haina i te petihana. Neke atu i te 40,000 tāngata i karawhiti atu ki te pire mō te takutai moana, ā, neke atu i te 30,000 tāngata ā, anō hoki i waitohu ā, i te petihana nei. Ā, nō reira, ā, ko te hua nui pea ā, i, i kotahi anō ā, te iwi Māori ā, ki tētahi kaupapa ā, e, e tino ngākau nui ana ā, e tātou. Heoi anō, kua hiki te petihana i runga i te whakapae ka āheitia ngā tangihanga i te taumata tūtakarerewa tuatahi. Engari, hei tā Roberts, ko te āwangawanga nui, kāore te Māori i whai wāhi atu ki te pire whakaū tikanga hauora me ngā whakaaetanga kia tomokia ngā whare tūmataiti me ngā marae e ngā pirihimana. I kōrerotia kētia mō te taha ki ki ngā wānanga a te Kāwana, ki ki ō tātou pou tikanga, ki ngā kaiārahi o ngā iwi, engari kāre rātou te aro mai. Hei tā Roberts, ki te hoki whakamuri tātou i te taumata tuatahi, ka whakamahia te petihana nei hei taunakitanga, kia whai wāhi atu te iwi Māori ki ngā whakaritenga hou. Hānia Douglas, Te Karere.